kekuatan elektriknya itu, power itu akan dicas balik. Maka itu dia boleh. Masa itu dia akan sambung bekerja. Dia penat bukan kuat. Itu lagi disuruh 4 lagi pertemuan. Dan itu berjamaah, mesti rapat. Karena Islam sembahyang berjamaah itu mesti rapat. Karena Nabi mengatakan kalau ada renggang sedikit, maka ruang itu diisi oleh syaitan atau iblis. Mesti bertemu di antara bau dengan bau. Itu akan berlaku dia kata karena aliran elektrik itu berjalan. Tapi puasa asar itu dah kurang, kerja dah kurang, maka itu tidak perlu nak cakap banyak, cukup dengan 3 rakaat. Tapi kenapa Isyak karena dikehendaki orang Islam ini tidur lebih awal, bangun pada waktu malam untuk tahajud, maka itu dia perlu menyediakan yang banyak. Tapi tahajud tidak banyak dilakukan, maka kerana itu subuh tidak perlu banyak, 2 rakaat sudah cukup. Kemudian dia berkesimpulan, siapalah saya untuk mengkritik fardu yang difardukan oleh Tuhan, dan dia mengucap 2 kalimat syahadah. Tapi orang kita Islam tidak menyadari akan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hingga kita kalau ke masjid pun orang rapat kita suruh tentang masjid luar dia apa saya nak rapat. Jadi inilah yang berlaku pada Islam terhadap ibadatnya sendiri, dia tak tahu, dia tak sedar di hal-hal ini. Jadi saudara-saudara sekalian, dalam keadaan sekarang ini kita harus kembali, kita harus prihatin. Kalau Hindu memperkukuhkan kehinduannya dengan setiap bulan 200 sami datang membakar semangat orang India di sini, sehingga mereka menjadi samsung kami. Jadi samsung kuat tokoh di mana-mana. Paling banyak tokoh Hindu lah di Malaysia ini. Berpuluh ribu tokoh dia. Sedangkan masjid di seluruh Malaysia ini tak sampai pun 10,000. Tak sampai 10,000. Tapi berpuluh ribu tokoh Hindu. Di Perak saja lebih daripada 2,000 tokoh Hindu. Kita hanya ada 560 buah masjid. Dengan yang baru ini sekarang 600 masjid. Mereka ada 2,000 masjid lebih. Dan cukup ganas sekarang. Mereka cukup ganas. Mereka cari jalan bagaimana untuk menghindukan orang Melayu. Ramai sekali orang Melayu dihindukan. Filem Hindustan ditukar kepada Bollywood dengan satu tujuan, iaitu Bollywood ini tujuannya menghantar mesej atau untuk dakwah agama Hindu ke seluruh dunia. Itulah dia mesejnya. Dan dari situlah ramainya orang-orang India Muslim yang telah terpengaruh dengan itu kembali kepada agama Hindu, dan ramai orang Melayu juga yang telah memeluk agama Hindu. Ini kita harus prihatin, kita harus jaga. Kita tidak boleh lagi mengharapkan kepada pihak berkuasa untuk menjaga ini. Kita tidak boleh mengharapkan kerajaan untuk melindungi kita. Kita tidak boleh mengharapkan lagi jabatan-jabatan agama, jakim atau mana-mana untuk menjaga kita. Kitalah mesti mempertahankan menjadi perisai kepada agama Tuhan yang diwariskan kepada kita. Allah tidak mengamanahkan Islam atau Quran ini kepada kerajaan. Allah mengamanahkan Al-Quran kepada setiap individu Muslim. Nabi juga tidak mengamanahkan mewariskan As-Sunnah itu kepada kerajaan. Mana-mana kerajaan pun tidak. Tapi Nabi juga mengamanahkan sunnahnya kepada setiap individu Muslim. Tuhan berfirman dalam Al-Quran, ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِي نَصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Kemudian kata Tuhan, selepas kami turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami wariskan Al-Quran itu kepada hamba-hamba kami yang terpilih, yaitu yang beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kepada kerajaan, kepada setiap individu. Dan Nabi juga mengatakan, taraktu fikum amrayn ma in tamastaktum bihima lan tadillu ba'di.
aku tinggalkan kepada kamu dua yang selamanya kamu tidak akan sesat jika kamu berpegang dengannya, yaitu kitab Allah wa sunnah Nabi, kitab Allah dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah mengatakan balighu anni walau ayat, sampaikan dari aku, jangan diberi diperintah, sampaikan dari aku walau seayat. Itu perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah mengatakan pula dalam Al-Quran, siapa yang menyembunyikan ilmu setelah Tuhan menangkan menambahnya bagian itu kitab telah kami jelaskan kepada Tuhan, orang itu akan dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Rasul, dilaknat oleh orang mukmin, dilaknat oleh segala yang melaknat, betul para malaikat dan sebagainya. Ini dia fenomena. Dan kita melihat kejadian-kejadian di atas muka alam sebagai peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lihat kejadian tsunami, orang Islamlah yang paling banyak kena. Kita lihat gerak gempa, orang Islamlah yang paling banyak kena. Ya, 20,000 mati di Pakistan gerak gempa, 20,000 mati di Iran kena gerak gempa. Ya, dan begitu juga ribuan mati di Indonesia, semuanya orang Islam. Tsunami ratusan, 500,000 orang Islam mati di Aceh. 40,000 lagi mati di Sri Lanka. Orang Islam di Sri Lanka. Semuanya terkenal kepada orang Islam. Kenapa? Kenapa? Dan orang bertanya kepada saya, kenapa di situ? Kenapa di Aceh? Kenapa tidak di negeri lain? Allah menyebutkan bahawa bala yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikut sunnatullah tidak seperti bala yang datangkan dulu kepada umat yang dulu. Umat dulu mencari turun api dari langit, turun angin yang membinasakan. Tapi Tuhan datangkan ini secara tabiat alam. Tabiat alam itu berlaku seperti gerak gempa, yang taufan. Itu yang datang. Nah, itu Tuhan datangkan banjir untuk daratan. Tuhan datangkan gerak gempa untuk ini di hampir dengan pergunungan. Tuhan datangkan ombak besar seperti yang berlaku sebagai tsunami itu. Jadi kebetulan orang Islamlah yang duduk di tempat-tempat itu yang paling banyak. Maka itu tentang kata wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah. Bukannya tidak bermakna orang Aceh itu melakukan maksiat, tapi ini satu pengajaran. Walaupun kita lihat memangnya pada malam itu saya baru balik daripada Aceh. Pada malam itu saya bertemu dengan imam-imam di seluruh Aceh. Saya juga beri ceramah dalam satu kursus imam-imam seluruh Aceh. Pada malam itu perbuatan maksiat cukup hebat sekali. Karena tentera-tentera yang datangkan daripada Jakarta yang memerangi GAM itu terdiri daripada tentera-tentera yang bukan Islam. Kebanyakannya beragama Kristian. Dan kebetulan kejadian itu pada hari Christmas. Hari yang kedua Christmas, malam itu penuh dengan arak menari-menari, cara bogel dan sebagainya. Dan pagi-pagi 26 bulan itu puluhan ribu manusia berendam di dalam lautan yang dekat dengan masjid dengan pakaian yang cukup menjolok mata. Dilarang mereka suarakan muncul senapan, kalau nak lawan kami tembak. Inilah yang berlaku. Yang dengan tiba-tiba datang banjir yang begitu dahsyat. Tapi namun kita melihat juga kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai satu yang iktibar. Masjid yang duduknya 50 meter daripada laut, ya, tidak apa-apa. Sedangkan tiang lighthouse dipanggilnya. Lighthouse itu untuk kapal tinggi, ya, tinggi dua kali ganda daripada menara masjid, patah dilanda di ombak. Tapi masjid tidak tenggelam.
dan orang dalam masjid semuanya selamat. Saya pergi tengok sendiri. Kata imam tu, kami keluar pada masjid, tak ramai orang dalam masjid tu. Kerana waktu yang ada dalam masjid tu cuma pegawai masjid dan juga orang-orang yang sedang melakukan sembahyang duha dalam masjid. Bila sedar kita itu, puluhan ribu bahkan ratusan ribu mayat terdampar